Tuam Leej, kuv ua koj heev kawg yom, yog no mas koj kawm tuag rau kuv tus xav tas no. Tiag tiag hnub no koj tsis tuag mas kuv tsis ua poj niam, kuv tsis ua txiv neej li. Tsis tuag mas kuv tsis ua poj niam, kuv tsis ua txiv neej li. Hnub no mas koj tuag xwb xwb no. Alo, koj nyob twg? Kuv nyob tsev xwb os. Xyoo no mas kuv yuav ua kom koj tsis tau txhua nyob kiag, koj cia li tuag hauv lub ntiaj teb no kuv thiaj yog tus loj. Koj tus ntsej muag Tuam Leej Kuab no, hais tias koj lub nyuag ko mom no na, khab diam, yog no mas koj yuav tuag rau kuv xav tes no xwb. Txheem loj txheem txom, vam leej vam tsov, yog no Tuam Leej Kuab no tuag hlo. Yog no koj tuag xwb Tuam Leej Kuab. Tuam Leej Kuab, zaum no mas koj mas yuav mag xwb xwb. Hais tias zaum no mas koj kawg tuag xwb xwb na. Zaum no kuv yuav tsis cia koj yuav tau zoo nyob. Ib qho kuv twb ntxias tau koj lub nrog tsev los kuv yuav hno koj lub taub hau kom koj tsis tau zoo neej ua ke. Pom xwb pom. Koj tuag tsis tuag, koj tsis tuag mas kuv tsis ua neeg nyob ntiaj teb no. Tsis tau tsis tau, Tuam Leej Kuab no heev dhau. Ib sim tsis no ko. Me puav tas tas, koj yuav nyob zeb nyob tsuas koj ya mus rau cuab ntug. Koj hais tias yog no mas koj cia li tua Tuam Leej Kuab tuag na. Ua niag ntsa kawg ho ntub lawv soj. Tuam Leej Kuab, koj tsis kawg tuag kuv tus puav dav tawv no yuav muab koj nqus ntshav muab koj tua hov koj lub nrog tsev koj tuag kiag mus xwb. Kuv tus xav tas no heev kawg, yog no Tuam Leej Kuab yuav cia li tshuav koj lub nyuag kaus mom puas yog kiag soj. Tus ntsej muag no yog leej twg tseem yuav heev luaj no. Koj heev npaum li cas koj yeej do tsis tau kuv tus Tuam Leej Kuab ntawm no. Hnub no koj tsis tuag mas koj tsis yog. Ntxhais, ntxhais, pab kuv, Tuam Leej Kuab, koj heev ntawm yog koj ua tau. Ntxhais, thov lawm. Koj tus nyuag puav dav tawv no, koj nyob qhov twg koj rov qhov ntawd, kuv tsis yuav koj nrog kuv nyob.